Сэлам гуапэ фыдох, ныбжьэгъу лъапӏэхэ. Дыгъэр хуабэншэм дыгъэжкъым, блэнщ ар щӏыр кӏэрэхъуэху. Лъэпкъ макъамэншэр лъэпкъыжкъым, псэу ӏуащхьэмахуэ псэуху. Мы усэ сатырхэм иджырикӏ зэ наӏуэ къыпщащӏыр лӏэщӏыгъуэ жыжьэхэм къыщежьа ди макъамэ гуакӏуэхэр лъэпкъым и къулеягъыу, лъэпкъым и фащэу зэрыщытыр. Адыгэ цӏыхум и гум ехуэбылӏэ, абы и лъыр щӏэзыгъэкӏ мы макъамэ дахэхэр зы лӏэщӏыгъуэм ирахрэ адрей лӏэщӏыгъуэм зыхьу ди нобэм къэзыхьэса, а ӏуэхугъуэр нобэ ипэкӏэ зыгъэкӏуатэ цӏыхухэр зэрыжаӏэу дыщэкӏэ ублэ хъунт. А ӏуэхур къызэтемыгъэувыӏэным, ди деж къэса макъамэ дахэхэр хъумэным зи зэфӏэкӏ хэзылъхьэ пшынауэ цӏэрыӏуэхэри, къызэрыгуэкӏ къуажэ, унагъуэ пшынауэхэри ди насыпщи адыгэ лъэпкъым диӏэщ. Абыхэм ящыщ зыщ ныщхьэбэрей нэтыныр къызэӏузыха Тэрч районым щыӏэ Новэ Хьэмидей къуажэм щыпсэу Къуэжей Людэ.